Charles Marati mugabo noito Okisi County biya mona sogota ase wodi ito ya kiamo kama na sengento yoko gendera kuligero project tuwabekire ase wodi ya ito itani ntewe na abantu baminto mukoni family ne nyeka niko mitoko mugabo noito nyeka niko bimwate bile naiteko na moletano mayako tira go chigo biya mono wameliko ya biya mono itangani ntewe na your excellency biya mono asoko ngantira ase serikali yawo kugatera na mo 90 ase ngento ina Italy yaito ya wege tuwe foundation no mugaba na mo senator ito Professor Samongeri abanse ichi bale ngisogoro cyane abo bagwito bole mu boyiga ya kabiri excellency ubungeri yanyebenge kale ko mujumbe yele myaka ngemerongebere tanya kwa gacho aliwo iko ekerona aliko campaign your excellency na tabeke abantu abana ko beka nde nyagitali ngabatengo babekera nda mache ngabatabingo banosine chire yeto ya muweko ngwanele chire ya muweko your excellency ekaro tu asoete mtu aroke 3 million asoko gache chiro the contractor yekire myake ebere on 2022 baka one year almost 3 years atara kole rasyeyu na kila abantu bama chikokirera ili akabele excellency omutumbe maduku ekerera chikura na toete 50 million chokwa gache chiro ya muweko. Unfortunately, your excellency all mugoli se chiro ya gache bona iga ekara tu achita se records ebo ko ro una we school igo abantu aminto ntu mogete ne team kunwaiga ngabaira bosongo confirm na ike maende obole mo bora we school ole mo muri we chiro mba tu advice ti process ti ndambe togo ti kugata na bagataye process ndanga ne yo kogorobole mo maybe bale bala surrounding egere etire yo mushimi wa mando kweche go your excellency no to go ate chire lyeito egere serikali ya mutwirate eko gitobole mu bulwensi ebwera se school igaba ndo amindo mayena alimwaga gitegali egere serikali ya tuko irenga kiyae mota ya matorobo bolemo no bolemo boki ole go school ndona kirate ebera magana yuga moche molere mota no mugabo no tole to bolemo ondo chata abamaine ga no mugabo na osieke ile na bandombe bako bole mugabana waitei ina bono mbata ke tio chire yaga chuoro akina kwa nere igo egera magana yuere your excellency biemono chipara etikwa mentioned o maene chiaro siwe nchi agwate mechando lakini egarana acheta ofisi yao ngwa ndomera ba contractor ba kwande the first phase ba timulire ba bekire sign post e sign post ino mwa bana batebi ne yo ko haki mu contractor